So, Trac mewn 10, pastich versus triw'r doeth. Mish mash. O ie, go beth sy'n digwydd. O, by the way, ma ffrind ni'n cael di meddwl amdano nhw can. Be di nhw'r can? O, do. Dwi'n cofio. Ochr yn cael tangwy. Toni Titis Tenau versus Tomi Tatws Trwchus. Yna, di nhw'r can, oce. Iawn ta. Here we go. Hey, at least I'm called a drill, do me. Ai, so ma Owain yn mynd ar drums, neu drymwch bach. Lwpio o'n sydyn, ne? Bloody hell. A wedyn, mae'n mynd i wneud bass loop bach ar ben hwnna, a wedyn, da ni'n mynd i gael jam bach. Piano a gitar. A bach o synth, bosib. Da di? Nice and snug I fi gael dechrau recordio bydd arall. Neu drums yn sorted yna, jyst recordio nhw a wedyn gael nhw'n mynd ymlaen o byth. Cos pan ddim. A wedyn, here we go. Here we go, mate. Here we go, Jimmy Joe. £6, lad. Iawn, bro. Jones on piano. Don't stop it, I know. Fair enough, lad. Sgynnu 5 munud a 44 eiliad. Na jyst recordio gitar yn pryd ar beth next ni. Ar vocals. Dwi jyst eisiau gwneud yr loop ar y bass. Na mae de.
Ie, mae yna fflipin rhyw drill mowr yn ganol stryd. Mae hwnna'n ei lot o twrw. Ia. Dechrau ni. Here we go. Copy and paste. That's what it's all about. Iawn, dyna 4 munud, 30 eiliad. Isio mynd eto? Efo piano, ia? Jyst bob dim. Iawn. Ie, mi eisiau recordio'r dros beth ni wedi gwneud barod, ia. Just fucking grabio... Deithyn ar y gitar. Grabio'r mic iso. Grabio'r mic iso. Y mic, ie. O, hwnna, diolch. Mic Smith-lod. Shit. Pwy da, si? O, mae'n lot beth i draws. Na, So... Mae'n sfil 2 minutes. Dwi'n bryd chynnyr yda. So mae Hugh di sgwennu rapach yn 8 munud dwytho. Dwi'n bod yn brysur. Hyn dwi'n gallu sgwennu, a ni'n rhedeg allan amser. Hyn, da ni'n mynd i fod eich i wneud. Wel, na'n iol sy'n mynd, ie. Mae'n barod. Dwi'n gadw dim byd. Fuck you. Be bynnag dda. Oedd y synod yn dod mewn i fama'n ysbrydoliaeth yn chwrdd teg. Chwmwyd? Tal? Ti'n barod un? Mae'n munud o hwnnw, so... Munud ar, fuck you. Ti'n lan, lad? Ie, iawn. Go. Trac 10. So dwi'n am wneud dim rheg, ond mae'n iawn achos tynnu ymlaen heb straen. Tri yw'r does sy'n wastad yn bain, boi mae'n dod o'r cysgod ac achosi syndod i'r anwybodus yn ein blith. Drwy gael gwared o'r a gris sy'n arwain at drywydd llith. Bwy ma'n newi achosi drama. Wch chi boys ochr un ffwcio o ma i fi gael fynd i eista ar y soffa a'n digon. Bwy ma'n newi achosi drama. Wch chi boys ochr un ffwcio o ma i fi gael mynd ar y soffa. Ond dio ddim yn edrych oedd o hynna sofa, chos mae o wedi bod yn tua 20 munud sofa. Oedd o ddim... Ai, nath i'n edrych. Deg,
Dyna piano o beth. Ie, a nes i neud panel o'r ffocin uchel, ie. Ai, lot o fast like Lot o... Ai, na ni'n poci dron o hwn. Ai, ma' di... Ma'n nice surprise, ie. Hey,